Бүтүү СРДнан бучаска саха сүрө информационный берини көрөгөт студияга Татьяна Филиппова Лалибин. Президент Владимир Путин Москвага экономический вопросы көрөр муньякка оголог же кергени өйөһүн дойдуга инники көңгө сылжар денетте. Өйө бил саңа мерете элбех олыгар агыгар жери сааста огону көрөн больничныйго олору төлөбүрө камнас орто кемейгер теңнеспитин агыгыттан он хеттетигер жери сааста огону иитер соготох төрөппүккө пособие агылларын ону теңе кырадык оттагыл суд баарытынан алимент ылар бараптагын президент ыйда. Манитенге Владимир Путин экономический вопросы бахарар муньякка харбах туруптағы жеттен жону көхөрі саңа программатын олоққа келдерер надатын ида. Саңа тосқолға бұйылғы сыл, тоқсуңы ұйығар харбах ден бахарылыбы жедер қапсықтыра. Манна олар отчылар номну айхилгеттен хачыстывала ханығы Аллаха желен ехтәктір. Бұ сылға анан бюджеті бұланнан ден президент етті. Хотутойдуну он на артиканы социальные политические чинчии анды дютағы кейни нарыйы тухунан Хотугулу Илинги Федеральный университетка Хотугу форум итинен билдердилер. Форум кытачылары климат улар етігар Хотугу морасу олын сайдытын, юэрети, онна морасу удынатын оңыру тухунан чолан кепсеттілер. Маныққа маннағы университет Кореятағы мора института бу кейни төрүттехиге кыттығы ден эрелерін билдердилер. Саха сиригер сотору кеминен таз дойдуттан келбит жон вакцина лансагалыга, маннык сөбелене ылый өрк кем устата ситехлинне ген вице-премьер Ольга Балаткина эхтиндерде. Күн бүгін мигранларга быхыны Москва кораккере туроралар эте вакцина төлөбүрдөага. Медицинская страховкалах, быстах кемге олорорго көңүлле каре таз сир олоктоктуро быхыны баскалыктырын сөп. Сүрөк күнүгаранан аспыт күнжекускайга улахана акция болла, үле этинен рамурданмат, саха сиринемчеттере өссө уончу хонук сүрөгө харыстырган аллах терехини гыдыктыра. Сихили Екатерина Мосова билемне бит сюжеттер көрүк. Сүрөк үерен сегейен эрчимнахтек тебелир, бидер сүйөм түйен хомоян, ахыйгынан аннелир. Хомай қоғанғы да әтілеріні кей жүрағай олыс жарас кебірек. Аңдой дүгі уанағыз мөлюен кейі суырымы суолданар. Онтан сақа сірегер сылғы алты үз кейі олықтон күренер. Олиын ғыры көбелігіне сүрағай қарысты қадиен әмчеттер әтелдер. Итенне бағайангеттен сағалан келер уанчы күн ұстата арас тірейіні ұйдақтарам. Сердечно-сосудистые заболевания являются основной причиной смертности и инвалидизации населения как всего мира, так и Российской Федерации, так и, конечно, в Республике Саха-Якутия. Причина таких катастроф, как инфаркт миокарда, как инсульты, ну и другие хронические сердечно-сосудистые заболевания. Сүрәк ырытыттан, эрдеттен, қарыстанар тұғыттан әмчеттер балығаларға ағағас аан күннерін терияқтырем. Онны терапиев, кардиолог бір астар көріқтірем, әкігі аппаракқа түхеріқтірем. Хаңы түхі сағақар холестерин барын бұхарар аналихы ұлықтырам. Волонтердар әме үгіз тәрәхіне бұланылар, алтынғы үкі күнігердері осқоларға тиен сүрақ тұғынан кепсияқтырам, арас күріқтігіне ұйтықтырам. Медицинский колледжка өйдетер сырдатар көрсігілер болуқтырам. Бұған привычкалар барға қанады, сахардағы, сладкай, ачыты қытынады, то есть физической нагрузкалар надылар. Нозаряк қоңырдықтын әмейет, олыми ұдырубе олық көмілік болыр. Чәбдік салғыңа қамы сүйрі әрчімнәқтік қамсаны кейі олығын ұғатар, сүрақ тәбейдін күйірдер. Қан баттағына сөбігер болан кейі чәгейін тұрыптанар. Оны тәңе кәміттен кәмігер бір астан сөбелетер ордығын әмчеттер ұялылар. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чекускай. Культурный көгілігіні өйір президент фондатын бастығы Гранд Берер конкурсын кайылақтырынгар Саха Республикатын 300 бірайыға аттанна. Саха сириттен ұху келен оқыр күрдінен самай әлбәқ саяпқа кербет. Менге қаңаластан 12, кебәйіттен амматтан 11, бүліттен 10 көгілігін Гранд ұлыға керісті. Оны теген коммерческая суық онны муниципальный тәрілтелер, қолбағықтар, предпринимателер саяпқа берділер. Гранд опсай фондата 34 миллион солковайға тәңнәхәр, кайылақтырық саныргар көрбеттер, аудио книгалар келді. Бірайы қолыққа келетігер 914 түхінші солковай көрілінді. Кин Коракка Ленин проспегар алтынны итан туту үлетін сағылықтыра, бірайық бастықы түхімеғар сиранныгар бар канализация ағыр сирен оғылар.
Тустах улени билигин үмүрүтенерлер ол кенне үлеккис түхмәгәр керектере. Бысылга Кулаковская атнан улусаттан сагалан, Дзержинская улусатыгардери үрмүн үлетин ыдыхтыра. Белетен эттеккә Куттала суох аян суоллара национальный проектинен Ленин балосатыгары бланыннар капитальный үрмүн куараты тупсарыга самай улахан проектынан болар. Улусалары 2-нче сүрбе 3 сылга дери саңардан билерехтере. Ограничение для работы на бо Кулаковской улице, это Дзержинская улица Тердлбарыга, он это участок Тернага Барболпут, участок Тернага Вагнера, он би полоса Лардан Хабагатых Пут, голову Олога Банка весь Пакудукана, вот он автобус Тервула на бо Ярославского, он Ржаники Зулуса Арартламбер Пут. Ханалас Касиюха Халган Белемне Хинтимюктерин Тахардалар, Байлга Джилга Юсангар Тахинчатуанна от Тибет. Бүтәхіктәх көрдерінен ұлысқа хүрбағасты хүнчатуынна оту бәлімнәтілер, олы бәтәрі ағуын алта бірғыны сетістілер. Сабағыла ағын бұғытынан сетті оң бесері бірғыны оңырухта ақтыра. Оларын мобильный бригадилер турулағыларынан көрдері күраты кулатта. Бұйыл сиелеге бөртті оңна экоферма туймады ден улахан қағайсы болар бәлімнәтілер. Сүйіз үз бірғыны оңырдылар. Сенашқа үлес алғанар, бұлан хәтті оң бес бірғыныттан түрдің үз бірғыны толла. Улуска кыстыка белемненеллер итенне сүйүхү сылгы эби ахылгын көрдүлөр. Кыстык ырхам болары болу. Толуна бихе белемненебит. Ол кыддык бет управлениянан энүлләмит витаминизация урыга мантын күхүн. Онна ише эпидин курдык буллагана дополнительный кармами хайсылар бутын кайыкпыт. Обеспечигене. Сыхпыка качкат буллагана жырныфрагынан онтын кайыга обеспечигене улуху. Калын сас буллагана мер үттерін тұттыры жонғы ұлланатын жернафыра шығында концентрирінің қармағылыға. Сықпай қачқат түгінші 200 тонны құрдығы қайыға. Қағылыс аспылдағына 700 тонны дейін қайыға. Тесірігер жи тұттуған аммыт ипотека программата олыққа кереғіттен үгіз жон бұ көғынан туғанына. Чолан Чурапчыға бұ программа түхе туғаныларын ұлыстағы филиал бұт материалығар көрі. Эдер ғыллар жи от тутталларгар дойдур дюнан арас программалар күрілелер. Ол күрдік чырапчылуғығар бастықынан кетофтар жи кергеттері, бағаяқ бірғына сельске ипотеканан туханан топсағай көстюлях жи туттан кирен әрелер. Вот ин басты бүндерттен хағала бұттыра. Иккене дейінлен көндейін разы бүдер біттіра. Онтын келеннер бидді этаптырын онтын. Этап этап айы атын жоннар келенні оғырылыр. Қолыр көндейін атын жоннар оғырылыр, краската атын, түнігін олар дұтатын, мосытын тілгәйіні Плиткатурахан радыттар. Бу бүгін тухпыт айыннан ер сантехника бұд. Онына ме атын жоннар үлелі келелілер. Оның орын ол кәндеттен опытын тардығалық тақтыр. Сұр опытын бұны делінен аттан ұжы подключ тенхәп договор бұд. Бұны делінен беге девітігер ұжы олықты оқты керек тақ бұд. Китовтар жекергеттері 2-тіхінші 16 сыллақтан үрелер профстрой қачықтамы тәпетністі ақтерілтені бұлан, договар түхірсен кылгас кәмігер толыру қачылылақ және опытақ бригады тұтан бітірді. Сайын ұстада күн жыл тұран берен тұтатчылар индібәкке үлелетілер. Бәбіт бұл чүріпчігі кілімет сирский ипотеканнан ағысты оннақ профлерінің бұрғынан жет ұттывыт. Бұл маңнық стиллақ жа бұл түхірігер ғаңа бастығы ұттывыт чүріпчілуғығар. Қолыру бігеқа Клиенттер келелер, банктан одобрение болалар, бекекендерге проект алан беребит, сметам уран беребит, оннаттан шеп анабыт суммаларыгар, хептақ жені буламыт уже подключу табыт. Кендер аттан сельский ипотека барта поэтапна болар, үс атавынан түйер қатчылара қалуыра, одобрение суммалара. Ол бастығы фундамент, короб кәнне уже ақпаттаған ебіт, оны түйен елдер қатчылара. Бұл күрдік сельский ипотека әдір ғыл тұ сергер олық сүйергер түхі күйіз болар. Ольга Ноева, Андрей Ларионов, Саха Телевидента, Чырапчы. Бүлі ұлығығар Алроса компания дивидендтан көрілілер субсидияны Орион нәхелектерігер тұрдылар. Үбі нәхелек тас көстетін тұпсарыға социальный культурный объекттер материальный технический қачылығыларғар. Ұлы сихинәғі нәхелек тағымнақ соллары өрімендірге тұхайылынна. Онан олықтоқ муниципальный тәрелелерттен ұлыз жағалтатын қамығы ятығар саяпқалар керен қаз бірді баланнамы түлені проекттан үләтігінетші барар. Қолыбыр баппағайын әйлеген ұлықты оқтыры 100 бірген кейін ететер сетеміне қолбанылар. Үйс ұлысыға өрімен үлет әтіміктенне. Білетен әттәққі ұлыс депутаттыра бігергеппет балығынеларынан муниципалын әтірлелерге дебеден үбіттен сыллата көрілуіға. Оғын алты аллағыға тұтылды бұт спортзал. Оның бұлыны тұн береме аспытынан ұлыған өрімен өрденер.
негенатын бу залбыт 2 жыл хабылдан турда тымнытынан Луз эмиссирасията конкурсунан 7 миллионга конкурсун ордубут. Мостатын барытын, атаплинетын барытын оны бу дүйнөнгө апшип кета баратылар якта. Унутун туга атаплинета хаңалы атынны тардылыкта ремонга Солон урутугар отопление, бу сюз брендеривинни келдерери бит отопление тардытыгар, пожарный ДПК тек гарахан ремюнне генигер генигер бартыгар катчыламмытти де үлелехэжбит. Анага якынгынан Калугага Россия масс рестлинга чемпионаты сагланыга. Сахасириттен бастын мажиналар икки команда теринен кытталлар. Уопсайы бейхнағы спортсмен көн көрсеуға, үтсілері манчары оңыларын кейлақтыры болалар. Кенелерге бұл күнлерге сүймірдеммет хаманда форматын берділер. Күректеге алтынне маңнайгы үхіз күнлерге рытылар. Манна қандық да анды дөтағы турнирдарға сүймірдектері соға, олон нүгір әхил саз Казаньы болуқтақ чемпионатқа анды дүгі путевка оңынары бұланынар. Артем. Жукускайга северное сияние ден 11 нуроттар икердаларынағы артикатағы музыка бестебелі жоро кенсерінен арылынна. Терехіне симфонический оркестр артика, славянский марш, богатырская, онна сықалы айымнелар долырды. Кенсер нуроттар икердаларынағы хотугу форумитінен терелінне. Итенне республика сударысы ваннағын онна музыка күннергер ананна. Келен ер музыка күнінен бибиге филармония бит, бүгін берер кенсерді. Хотугу форум концертигер, он на художественный скунем бартан колбамут, уйнен бир, рюгай кунем работ. Беги артистер бит уйн, екатерин бир коракка фестивале халки, он на бу хотугу беги северный сияние ден фестиваль битен атан атата, екатерин бир коракка концертирин сагалдахтара. Онон уйс фестиваль бит бигене Уралга болар ден. Билетия Канада, беги северный сияние бит хотугу Умаятура Дюкавил, уота, этеркуту Дюкавил, беги Сахахарин Дюкавил, беги артистер бит концертен халнар. Онон бу йыл Уралга, эти бейбит эпипи курдук, анды дута хамна концертерге бейеттере Вашингтонга, Южная Кореяга, имея беги Дюкавил, манны гитар тел бит хаглан бута, уаны гитылды бута. Онон бу йыл дағаны, үрдік та хамна ақты, уаны солтыл ақты, гитылды ғаден. Түмікке күн жылтыруға бүгін республика үгісілуғығар иншағай қарт үсті, кейін үріс әңер томпа ұс майыл ұстарғар өсі күн ұстатардақтақ болуға. Тыл секундаға 9-14 метрі түргенне әқті көрер, онтан анабырға болуңға мейін иншағай қарт үхір. Секундаға 15-19 метрі түргенне әқті ұлақ. Жүкіскайға ғасырдатын онна күні үнардақтақ қарт үхір. Әтенге болың күрсеққа дері.